Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Uriani Kristus namarlas ni roha, kadamang dainang na tua-tua, na bosobulung, nang ruas ni huria, songoni manang sudi dong aku partohonan, padita situa dohot nasing nari, di bagasan sadarion berjudo tuhatai dang kepala udan nabelga di wanate. Siburdo guarnion na di dok halak kita songon napu maon tong tu suasuana ni jala songon napu maniano tong tu hita salu nate di nanaeng majaha hatani tu hata hita manangi hosa laho mangkohi las ni rohani ruas ni huriata dison ala nunga marumur 25 tahun. Huria na pinajongjong ni tuhata di luat tahun, di tonga-tongata. Asabuy hita marlas ni roha di bagasang nguluta ala say di ramoti tuhata ido hita. Las roha mang bupati te. Jarang-jarang doa mang ulu ro bupati tu ibadah sahat tujung. Somalna holat tu pesta do ro. Jadi las rohanami di holong mi. Di tuhatai si tulusadai do di huriana. Las marwani amangan no mula sian pesta tahun tarpaso-paso. Songoni manang tarpaso-paso sudi rakyat di Samosiron. Na niuluhon niamang. Madungdung sita-sita na tibo. Gabit kabupaten yang terberkati, kabupaten teladan untuk seluruh Indonesia. Hamo kadongan barita nauli nanay mamakulingi hita di namarlas ni roha hita noaeng ima sada panidangion pamujion ni sahalak na forsea na dung tabigian no jamitaon boitong manugu hita songon ibana na mamuji-muji di bata dakkolan di bagasa sadarion alai do di hari-harita na naing roon ima na tersurat di Psalmen 146 ayat sada saat rodi ayat 10 tabigima jala ukak marahmuna manangihon hatani debata. Haleluya. Ale todiku puji ma Jehovah. Puji okku ma Jehovah salele ngau mangolu. Sai edehonokku do debatakku salele ngadong do peau. Unang marhaposa kamu tuakka pangarajai tu anak ni jolma naso peo panupahion di bagasan ibana. Ya ruar sogot todinai mula maibana tu tanona. Di hari nasasadai pesan masudeaka sakap-sakap nai. Martua ma manang ise na mambaen debatani si Jakob pangurupina marpakirimon ibana di Jehovah debatana si topa langit dohot tanoon dohot laut rodi isina sudena si ingot hasitongan rodi saleleng-lelengna
sipatikos uhum tuakana nirupa. Silehon si panganon tuaka namale. Jahoba makarhari akana tarate. Jahoba patonggor mata niaka nama pitung. Jahoba pahehe akana tuki. Jahoba makaholongi akapartigor. Jahoba mangaramoti hala naburo. Ibana mamargugoyhon akana sopot somarama somarina. Dohot akana mabalu. Jala di palipe yang godalan niaka parjahat. Jahobado raja rodi saleleng-leleng na debatami alesion marsudut-sudut do. Haleluya. Ido sahatna hamok kadungan. Edo huingot. Kata tayaw do salah ina. Usuk kusongonon. Biar kabar muinang. Song-songon ini memang. Tapi hubo to. Nga sukses akayana korna sekolah. Nga pejabat. Alay sinuk ni man songon ni malus na. Song-songon ini memang. Asal mah hibas-hibas. Asal mah hibas-hibas. Tapi nga budang na masa di ngoluna na patuduhon nunga natar pasu-pasu ibana. Allah yang guau posdor haku di huruia hakabipi ibini jeron. Dakkolan di parsoran ni huriaon. Alai di ngolu ni ganup ruas ni huriana. Naso songoni halusna. Molo disukun yana konna ibana. Manang molo disukun inongna dot amongna ibana. How are you? Songon dia kabarmu. Iko balik sado. Luar biasa do bah sadarion. Ay huida tangan ni Jehovah mangula di bagasang nguluku. Luar biasa do bah salion. Ay atik pe maol si tutu. Huida ro pandaraman ni nguluki alai. Di balik ni huida do. Adong do maksud sakap ni dewata tuau. Memang wereng tantangan ni ngoluon. Maol si tutudo. Alai puji oku de debata ala tantangani adong. Jala huida do tantangani sebagai kesempatan. Sebagai dalan pasu-pasu. Buido amon nosongoni duksidung ulau tahun. Molotung peadong tantangan dok kamu. Puji oku de debata. Ai pos doro aku donganan na doan non audisi. Jala tantangan nadongi peluang do ideau. Tangan na naguguyan non mangurubiau asa tantangani gabe sumber berkat. Alani mau kadongan. Macay ulido, macay apitdo sadarion. Apala pesalmen 140 nomon mama kulingi hita. Ay dinaro upung basaria buru doa kaparala dua te. Tu jabuni amang preses. Manukun adigan ma epurs nami bui ay ngatar labet tami. Lau mamuji-muji dewata. Ala ngasongoni 25 tahun kami alani COVID. Dangi adigan ma epurs nami. Neng roman ya kami tu peraja. Ninna. Udah pola beroham tu peraja lu jongai sona au nikute. Ati. Aletik mamili tanggal pituoi dang tabereng. Hata ni debatana naing mamakulingi hita sedarion. Alai duk tabereng nuaing luar biasa do.
ibana mama kulingi hita apala 7 Novemberon dina tapes tahun 25 tahunon. Hajong-jong ni huria na badiai di son. Apala pasalmen 185 mama kulingi hita. Lahom manugi ho kita asa ganup ruas ni huria tadi son. Ikomboy songon par pasalmen nakin. Aleto dikku. Puji majahoba. Puji aku majahoba saleleng mangolu au. Dehonokku do di bataku saleleng adong do peau. Sanggup daw membesonian non. Amo kamang dot amo kenang nak pengamulai bot tarumu. Ngamulai huli-huli songon nagale. Madalan tangga bedak tolak be. Donom mo do songon parpesan menon. Puji aku majahoba saleleng au mangolu. Saya donokku do debatakku saleleng adong do peau. Aro aku sonia teh. Di minggu nasalpo. Duk sidung rabok padita niya KBP. Galedo pamatakku do todikku. Lo jauh mangulu raboti. Jala di surah parapot. Adong nasuringkan hula, ape dinggat-dinggat do hula. Upani. Mula mau dijauh nga gale pamataku, be ado Tuhan noraku. Martang yang mau. Dina gale pamataku Roma sah ada telepon si Jerman. Manelepon au. Sa ada uluan ni huria di si. Lapas gale tong itelepon ma ado naing noraku. Di bona ni pakateon nai di do ibana ma. Eporus dokter butar-butar. Kami salut melihat Eporus nina. Bahasa salut tamu niku. Ainu ngasongoni dengan na di bain. Di palua tuhat taimar hite ulau ni Eporus akadongan na. Utang ni AKBP. Sia 144,3 ngatar garar hita. Sia 17,2 miliar. Jadi niku tu perjermanon. Buti neng pobon nami tongoson nami ma nasaon nari. Ninebana. Sedia tak pola udok tongo teh. Tak pola udok tamu tongoson nami ma. Ale unang pobuo juda ni mana. Alai dak tartahan udah bah. Penutupan ni konsultasi nasional pria ma. Ama ni PGI di Gedung Raja Pontas. Udok matuna sida. Luar biasa dobah Tuhan ni. Nunga di leon nasaon niku. Marhiti akadongan desan. Jala 2 hari kemudian Roma surat. Nato di seda. Laho mando. Memang tongoson nama nasai. Rikok botomu. 6,3 miliar. Ngasa nga gale tod dini Epurus munaon hape migoro di bata didok ay turunok memang nasugot martangian dua tuk Tuhan rohanya kale aleta alelekku di Jerman niku hape toria lusiho kodonon saudara pembukaan di jamita sasongna semangat tamu teh semangat alani taidama puasa Didok parpesal meni ikon salileng aungom mangulu puji aku toktong Jehovah. Adong macai gudang alasan di baini bana. Ujahan ni bahasa ikon pujion ni naporsiai tuhatai. Naperjulu ima didok. Ibana do si topa tano dohot langit. Alai jahamu mai di bahasa na lebih modern. Ibana do si topa nasa nadong. Nadong di portibition dohot nadong di jagat rayaon sude. Ngayamu mamereng. Pamerengon ni ahli perbintangan. Sungguh dia jagat rayaon. Dakolan bumion. Dakolan mataniari. Maca gudang sude nai. Ise manopai. Debata. Asa martua maruas ni AKBP Ebenezeron nunga manada debata si topa nasa nadongi.
Martua mamu ala dina jongjong huriau nunga sai di barita ho nakapar barita nauli onom te. Padita te. Parpudi na lumeling. 10 sada tahun. Padita Bilmaron. Lumomor hakku mandok padita Bilmar. Ala di Jerman Bilmar sada tokoh na macai dengan. Nape Hitler uli do tong. Ala Hitler ni ala Batak berbeda tu Hitler ni ala Jerman dangi. Itu 10 sada tahun. Nasida mamari tahun. De bata si topa nasa nadongi. Gudang dope di Portibion hamu kadongan naso manada de bata. Namanopa nasa nadongi. Alay hamu di son. Ruas tadi son. Nunga manada ibana. Dungi di patorang ma ise do songo dia do hatauon ni de bata namanopa nasa nadongi. Alay unang merek jauh tu na mangihuti. Biado di rohamu. Tano na nindege munai inam. Ibana do manopa. Suaswanan na tubuh siya ni. Ibana do manopa. Jala o mahasurungan muna. Huida tusan. Tao. Natar baritai. Huida tu puri ni garejaon. Dolo nago. Arta nauli naso di galihamu do pe gudang di simas do dia. Ati. Ibana do manopai. Dilehon tu hita. Napa duahon di dok. Dakolan ibana manopa. Alay ulon na. Dido ibana do si ingot hasitongan. Ibana do si patikos uhum. Tuakana ni rupa. Si lehon si panganon. Tuakana male. Jalan no bagas do pe. Jalan na terbukti di bagasan sejarah ni bangso ni debatana julu ima. Ibana do makar hari. Akan tarate. Dialah pembebas. Kita bangsa Indonesia sudah harus tahu bahwa Allah itu dialah yang juga membebaskan bangsa kita dari penjajahan Belanda. Nak piadong dodong ata nama kerlas ni roha uju masa penjajahan Belanda. Allah ibana do membebaskan kita. Jala parpudion hamo kadongan. Marhiti kesetiaan tamar masker. Do seterusnya vaksinasi. Ibana dotong membebaskan kita. Siang COVID 10 sia. Amin. Ibana dotong membebaskan kita. Memang gudang dotong ruas tanau disonggopi COVID. Sampai tu bulan Agustus sih. Bulan Agustus pola sampai tu 45.000 ruas ta. Nah hona COVID. Jala namoding 450 halap. Alani COVID. Ibana na membebaskan na taratei dotong na mangapuli ruas ni huriata na hona COVID. Termasuk au. Ayaw hona COVID ina. Bulan Novemberi. Alay pamalum debata. Ang dope hamu ison na hona COVID. Wah luar biasa do bah, hamu bah. Tadado setia te. Bupati nami, mar masker, vaksinasi, jaga jarak, ruas tadison. Ibana dotong mangapuli hita, natuki. Aw mana paling tuki nguluku bah, tiki remaja. Ai tamat SMP do piau ngamarsai tamuku, marsai tinuku, moding amuku di Sigaol. O abaku di Sigaol. Ngelolai batu si tiki ngatari lui batuki. Rok kamu na songoni songonah ya tuki. Alani masa songonon. Mamereng natiru pe dak berani be. Ngahilalay mana hira ngami top portibion. Ati, adok kamu nasongoni he atuki. Biar pengalaman muna di
Pajongjong debatado hamu. Uju tuki. Songon nagagal ya nak tai masuk perguruan tinggi tuki ho. Gagal emetai. Gagal penghasilan tuki ho. Pengalamanmu i pajongjong debatado ho tiki tuki manang do di mana meduduni ho asal laos mate. Kan daong di Kapuli jala di pajongjong asa boy mengulamu se jala asing ni akana mehmet aka kaum difabel akana marhatauan nama rasing nama pitung na sopot somarama somarina nama balu diramoti debata, dipargogoi debata. Aulah soraku nakin adong dong aku di son keluarga badita teh. Naung ditadikon akap baditai. Ibiya mo nakin ede nasida. Boy nasida mamuji-muji. Debata atik penunga ditadikon. Aka dongan nami padita. Aka nyonya padita nakin parsarpati. Ido teh, akainang, ido. Ede nasida, nakpe sangat tuki nasida, nakpe dangadong be. Paditai, alay semangat nasida, manidangi nasida, molate madah kakak niba. Aido tamu memuji di batas dari on, songon par pesalmeni. Jala tabunai nasadaon. Jahoba makaholongi aka partigor. Dang perjahat dia olongi. Diasi ido perjahat. Partigori dihaholongi di bata. Idahamu di tonga-tonga ni bangsota nang di kabupaten Samosiron. Maju dong uluni nasotigor. Boy maju satokin. Aletor gedap itu kan. Alaina partigori sai dihaholongi di bataro. Tangi yang ni partigori pe sai tinggil do si pareon ni di bata. Tu tangi yang ni partigori. Jala tabani di do muse. Ibana do na palipe dalam ni parjahat. Jadi molorong sak-sak ni parjahat. Nang benokku masongon holan hehe mana si puduman na benokku matu siaha songonon. Syah sonon mana kabin ajat. Dengi? Di palipe di wata. Anggupi pengalamanku serenai. Amang bupati nami. Serenai pengalamanku. Pas marapok padita hami. Sian asahan lambu batu. Di Rogate. Rogate Hotel. Adong masahala manelpon ako na mengaku Mr. X. Wah, ulo bang niku ala dong aku samarga. Ulo bang niku. Buti ba? Wereng ulau ni purusi ngamace denggan. Jadi nang rupaku manian dana pensiun na. Jala tabani setiap bulan leonokku ma 50 juta tuh purusi asa woi purusi lau tu satu santu akahutu ana jala mangaleon itu. Ido mang niku. Molate mamang niku. Ale subuh pagi hotel pape upuya teh olo marlangi motong di Rogate. Saya marlangi pukul 2 telepon di mana. Jadi ngamakatai au upung dohot keluarga. Leonami ma 5 miliar nari. Alai bulan narope inda mana tuh. Wah, lasor aku malati amang niku. Jala 50 juta sebulan lenokku ma alai tabuka masa dari rekening inna to. Jala adong bora efeng ni upu teh. Pamasuk ma 50 juta ninna asa tor ubahen inna mana. Setiap bulan bayanok kono sian accountku inna to kan. Ido mang. Malati maniku. Ngacuku ni ambala cuku daw ngasa songon na semangat do pui kerejo inna to kan. Alai transfer mau punga teh 1 ngajom nai si 50 juta ina. Pai mama jo niku. Ai lau manguluhon para de material tu rau pedita. Hutong sematong kok bari asa porse mana memang na
Dang margabus, ipurus kan. Adong halak mandok pergabus ipurus na tong kau datong. Duksi dong. Ala 50 kan dong boy transfer ATM kan. Hulului mah di dia mah adong Mandiri bank. Adi pangururan lama itu pangururan. Ala itu ngadalan di pakulingi to di mau cek tak kasih itu kan. Hu telepon mah na di okku Mr. XI. Ay nomor mo doon na bang? Daong, dang nomor hui. Salah nih. Hubungi mah Poldasu. Bagian reserse na. Hulian nomoron, cek jo bapak. Si tong don nomor nyon, di dia don nangi mana? I cek. Ah, di Bekasi di mana? Jono ko ni penjara ini. Hidup. Hu cek mamuse inong ni Mr. X on. Inong, ay makatayaw nakin dot abang. Nilion nomor na don, niku. Aku cek maju dah, upungin na. I cek ma, parumain na. Takas madang nomor na. Ngasa tami dah di pangururan, 100 meter na nama tu bengi. Balik niku ma tu supir nami. Mula tu Piaraja, sa mau di Piaraja. Ah, syukur ya pung, nina dong aku sa mobil kan. Enggak jadi tadi. Apa enggak jadi? Apa isi inang? Apa itu pak? Inang. Nah, hona hipnotis doh, inang tong kan. Danga doh, tunang jomuruk nang niku. Sugot manugut nai romuse WA mando opung di dia mah tu dia mah transferon nami. Nin ngaromuse narakutu. Ucek mamuse tu Poldasu. Si tong don nomor nyon. Satok kido mana lah bagian cyber crime mana. Cek. Ternyata si tong akurat. Jala Roma inong ni Mr. Exxon. Ngau cek be eburs nami si tong do. Jadi nggak sepakat kami sekeluarga. Transferon nami mah P2M. Itu dana pensiun. 1 jam kemudian nggak masuk. Purok mah itu dibata memang hebat doh Tuhan. Ipali peho rencana ini na jahat. Gabero pasu-pasu. Malam porsehamu tutu hatai. Hebat. Ido ibana debata nama guguni. Dang tu sakuku. Ala itu dana pensiun. Nih HKBP. Jalan apar pudi yang mau kadongan. Didok di sonima. Jahobado raja. Molo raja di bangso ni di batana julu. Si sarihon nguluni rakyat nado. Mambayan beha rakyat nasa. Mardohar. Sejahtera. Jalaima di batatai. Alani yang mau kamang dota makainang. Molo mulak kamu anon. Rimang-rimang ihamu. De batatai. Ibana do si topa nasanadong, ibana namar mudu-mudu hita, ibana patigo ruhum, ibana manarihon, namak kasih holi pangurupion na. Alani, marpos ni roha mahita, tu ibana. Haposan do ibana, dina mengalu-alu hita. Anggon hulalah mo kadongan, dak pala maulate. Dono muna amen ni namuru kan amen do tusi ale na padua ho na borat amo kadongan ima ai tema ni jamitatta topi na do mangaradoti nasa natinopa buasa gabei buti amo kadongan sude na uli natagwari nakin dak sude boy mando amen tusi isarana. Tao tuba nauli. Tiki remaja o SMP mololaw hami para wisata tu son. Boydo inumon nami ujui aek tao tubay. Lomohiam meridiba. Alay no aeng nga mabiraw manginum. Aek ni tao tuba. Na ditop pa di bata khusus istimewa untuk hita. Narong di Samosiron. Maridi baising nga marmia ikon marair panas.
Satu ngajomi bahasa mago. Miak nai. Alani moloro aka wisatawan tu itaon marlange dang dipuji bede bata balik sado bah ai dia do halak Kristen do dison di samosiron abe ipa sobu songonon kan nina do dang dipuji be dewata baduahon di do hatana nakin di sarihon di parmudu-mudu dewata do akka natino panay. Alay usukum majol hamu. Inang majote. Amang parpudi pe. Sebelah dia deh amang na song nasuwida do. Inang. Akayana kotai. Ringgas do nasida. Mamuji-muji debata. Molo pahian na pedang bui mergati salis tahun. Ringgas do debat nasida mamuji debata. Molo manuar buku na pe dangado kebekta. Ringgas do nasida mamuji debata. Molo saya marsoali amata do inata di jauh. Boy do nasida mamuji debata. Molo holan na dilapo akama. Gabe dangadong be. Diulahon na kamai. Ulahon na manarihon anak na. Sabtu satibo-tibo na. Sikolana sampai tu tahun 70-an S1 nuain dak kolan S1 S2 S3 ino sita-sita ala terbaik kita doi molo dang diulahon amai panarihonon ni debata marhite ibana tu akapino parna ai se dipakai debata manarihon boy do di debata memang cara-cara nagok halongangan alai na normal ikon marhite-hita do. Marhite-hita do boy diatus ya ke generasi muda tay memang si sarihon na mangulu do. Tuhatai. Alani yang mau kamang. Alahuida oti akamay son. Itu dia matai te padi tanami. Ate. Molo tak so tasarihon. Maul makayana kotai memuji-muji dewata. Napatuluhon. Didot hatana nakin debata natapuji-puji di pargugui bana do akka nama balu di sarioni bana do akka nasopot somarama somarina di patonggor mana do mata ni nama pitung. Boy doi idaon ni raya Indonesia termasuk rakyat Samosiro namang bupati nami molo dangadong panarihonon ni pamareta di son tu akana pogos tu akana so marama so marina molo di papilit do bansos molo di papilit boy do nasida mamuji di bata daong auhea mengula di Jerman marsikola di Inggris negara Jermanon iman negara na demokratis jala kapitalis alai kapitalis na sosial dangadong rakyat Jerman na subui marsikola dangadong rakyat Jerman na subui marubat dangadong rakyat Jerman na subui di pamaju adong ulaon na ala disarihon pamareta. Songon dia di pamareta manarihon marite pajak. Pajak na dibuat sian rakyat ima dipakai mengurupi manarihon akan somarama somarina. Kita bangsa Indonesia ngemulai ya teh. Ngemulai. Mula-mula Presiden Jokowi mendok taurupi alai dang dopesian APBN. Dilulusian aka perusahaan-perusahaan. Nuai nga masuk tu APBN. Lambat laun anon lambat laun saat mahita songoni. Dipakai debatado akan aposona di pemerintahan. Dipakai debatado akan aposanya di dewan. Laho memastikan Bupati nami hamu kamang do tama kenang. Akka anak-anak nahona HIV AIDS di son ikon tasarihon.
Ikomboy na sida, mamuji di bata, mangulu na sida di Samosiron alay, di Sarihon. Pamareta di son. Anggo siya keluarga, boy do sa saotik. Alay di bay pangurup asa boy na sida, mamuji di bata. Dang holan nahipas, mamuji di bata. Sadarion, saat tu tanggal, memuka tanggal 30, saat tu tanggal 12, marpungu do akka pamareta pengusaha, aktivis lingkungan, menjaga, behama asa portibitang unang lamohop, unang adong banjir, unang adong kekeringan di Afrika, asa unang lamohop, alai, jago do di hata, di ulaon dang adong, gabi lamohop, portibitong. Alanido hamo kadongan, mangaraduti nasa natinopa. Dang holan mangaraduti dongata jolma. Alay do mangaraduti akan nasingi. Huingot do tahun saya sia 84. Rohami mahasiswa sian sekolah perdita di Syatar. Tu dulu na di Samosiron. La sia roha ujui, ay tarbege di doluki, suara ni aek. Soni, ira suara ni ronggur aeki. Ala ni gudang na. Ala gudang do pehau ujui. Alai nuaeng, ngamahiyang aka sungeta. Ala nga tatabay, so tagati muse, aka hawi. Nga marusaha pamerintah menjaga lingkungan, alai hita rakyat kecil, rakyat besar, pekerja, pengusaha, dang dope tajaga. Boy do non amang bupati nami. Hola sehali ro turis tuson. Ala mahiyang, dang adong sejuk be. Ala ni kon tau sahahon, lasoraku, dangi preses nami. Rohami sen pusat, mando tu preses. Pres nami, bihado bayanota, asa di distrik Samosiron, marhayason. Pargodungan. Asa di namar minggu ruasta. Di ida, ias, nyaman, sejuk. Migor ringgas do preses tahun membain kompetisi. Jala monang, termasuk HKBP, Ebenezer. Tepuk tangan coba untuk para Ebenezeron. Sebagai gereja yang sejuk. Nian alani pesta nondang sejuk biar setokin deh. Alay pasijuk kamu musede. Asa ringgas ruasta masyarakat di namar minggu nasida rotu son. Jalaboy nasida marnida. Anggo distrik nasing pres nami dang ibadah ba. Olampis Samosir do. To barang gope, hubang dang gope. Alam makilala preses tahun. Nah, Samosiron asa boy paro. Aka wisatawan, dakkolan sian bangsota, aledo sian Arab, sian Cina, sian Eropa, sian saddo portibion, ikon na ias do Samosiron. Ikon na tarawat do sude lingkunganon. Asa boy hala muji debata. Songon na masa na binain ni arong sahala tokoh. Tahun 1989, onggo so salah tahun naon. Roy bana tu tau tu gaon. Dung di daibana huta gijang siak huta gijang tau isong ni ulina migor marsinggang imana mangangkat tanganna mamuji-muji debata ala songoni ulina silom doi jala hitape asa boy bahatan non jolmana siap portibion dinarotu son nasida ala ias denggan sude dak tasigai taota haut tata jaga, molo tataba ikut tasuam muse. Roma nasida tuson betul do. Akana memuji dewata penduduk Samosiron. Hami pebui memuji dewata. Alani hamo kadongan. Parjolu tahalas somma. Ai nunga di pajongjong dewata huria dison. Jala saya ditongos ibana kana posona. Nak pedido pai ditatanakin. Unang na seniorate ditongos. Alay padita nami molo terus bertumbuh jemaah tahun. Romar minggu na ruas tadi son na so ruas tadi son.
Sa dia maul mai. Benon itu hatate manarihon. Alay ulu hampe. Na poso maju te. Molo pida paditai. Imana perjul. Paduahon. Tapuji ma debata hamwa kamang do tamakainang. Ala tamado imana puji otta. Macai godang alasan-alasan. Buasa ikon puji otta ibana. Alay na parpudi. Una kolak kita na mamuji debata. Ditempatkan debata ruasnya KBP Ebenezeron di son. Asa dohot aka bangso nasi naneng rotuson mamuji debata. Molo taramoti taraduti akan natinopani debata. Merguguma bupati nami. Ate lahu memastikan Samosir is beautiful. Samosir is handsome. Samosir is ramah. Samosir is sehat. Samosir is everything. Bana nasugut unatwari tehe huwaima di status su. Sedang istirahat tahu amo kadongan di Samosir. Manisi jauh lamar tangiang niku. Samosir Roma the best place in the world for you to come niku. Samosir Roma inganan no muli rotuson. Holan di bagasan sekian jam nga sampai tu 1.400 na malaik. Jala robe manon nasida tu tahun. Alai dang roya mo kamang molo dang taraduti. Napi nasu pasuhon ni debata turiata. Amin martanya meta. Ali Tuhan di batama namin na usubahami di bagasan Yesus Kristus Tuhan namin. Tung digohi las ni roha dohami aka anak do berum. Ala nunga hubigi hami aka ujahan. Buasa ikon puji-pujion nami holi Tuhan. Saliling mangulu hami. Talumubi hami ruas ni Uriam, do paralo ni Uriam. Di Sadok distrik Samosiron. Talumubi mah di HKBP Ebenezeron. Ala di Palumeo ko do tutu hami. Sude nahu hari kotok kami. Hodo si topa luat namion. Namambain bangso di Purtibion. Masihol rotuson. Hodo ali Tuhan. Nama narihon sude poparan ni. Aka rakyat na dong di Samosiron. Mamukas yan na julu saat tunuay. Hodo nama kahulongi partigor. Hodo ali Tuhan. Napaluahon akan natarakte. Jala hodo ali Tuhan manarihon akan namepmet. Akan na somar dia. Jala marhitiatam sadarion di juho kodo tuhami ganub. Ruas ni Huriam. Asaulu hami Tuhan mangaraduti na pinasat mi Tuhan. Ang giat boy na asing. Siya nakabangso na dong di Portibion. Parsidohot. Mamuji-muji ho. Alahodo sitop panauli. Tau tu banaulion dohot aka luat na dong di humaliang na. Tuhan nunga di pajongjok ko Huriam di son. 25 tahun ma umur na. Muluhi dahami tu budi. Gok halongangan doli Tuhan nakadalanmu. Mamukas yan na marpungu-pungu. Di hari rebo. Botahari. Martangiang ruas Huriam di son. Sahat tuna marminggu di bagas ni sada bagas ni Huriam. Songonima sahat tu rumah batak. Jala parpudi di son ali Tuhan. Gari ada ali Tuhan nunga di patuduh ko halongangammu. Mariti akar ruas ni Huriam na burju. Na met satu na bagudang. Na pogo satu na mora. Boy jongjong.
bagas ni huriam dison. Inganannya kana posom. Inganan na sida martangiang manangiakon ruas ni huriam. Para de diri na sida magkuwasi ruas ni huriam. Jalan nga dipakeo bahat ruas ni huriam. Ati pe ono pulu kakado ruas ni huriam dison. Alay boy ale tuha manarihon akan aposom. Di baiko ngulu na sida. Jalan waeng Tuhan songon na di bagasan parminggon nami sadarion di pesta namion. Nungahu saho kami le Tuhan beha asa huriam dison patuduhon na huria Kristen Batak Protestan hakabipi Ebenezeron imana mamakke uning-uningan ni Batak songon ula-ulam pakeon nami mamuji-muji ho nabui mandohoton todi nami pakilalan nami mamuji-muji habal gaum do manangion hatam. Alani Tuhan utang ko kami mahuriam dison. Para de mahuriam dison ali Tuhan. Gabe huria na dihasi holi. Akana porsea di portivion. Dot akana so porsea pitahe. Lau manada holongmi. Manada hadiriom. Manada ulaum. Manada asiniroham. Manada panarihonom mo le Tuhan tu akan marpos ni roha tuho na jauh-jauh tuho mangido panguripion alani vaso-vasuma ganuk ruas ni huriam dison anggiat boy di dana sida Tuhan dang holan narikot tu nasida le Tuhan palu mehonommu ubaina di pagudang-gudak ko parsaoran ni huriam dison alenado do Tuhan pakai omu nasida lahu mamaritahon holongmi tuaka naro sien luat na leban petahe oleh hati madiho Tuhan luas mahami tong sahuriaon di parminggon namin sadarion roh Tuha bangsa parasiami manangiakon pamareta nami di pusat aletar lumubi Tuhan di Samusiron. Di son nawolongi hami. Bupati nami yang menggultum. Pasiro ham di bana. Hulopit kami tangan nami manangiakon di bana Tuhan. Parsalai may bana. Parbisuhi bana. Buka akadalan nali Tuhan. Asa ulu ruas ni huriam masyarakat di son. Tangi tu ibana. Dina di bawah ni ibana kami Tuhan. Tuhan majuon. Asa bui mardohar. Sudena tinopam di son. Tao na uli akahau sudi tahe. Dot akka ruas ni huriam di Samusiron. Di hari-hari na nengro. Tabaya kadongan na burju. Di pusat, di provinsi. Jala palumehon mali Tuhan habisuhon. Tu sude ruas ni huriam di Samusiron. Luas mahami manangi aku sude partohonan di Samusiron. Tarlumubi niluhon ni naposomon. Preses Ren Justin Gultom. Nama cai burju mula-ulaw na li Tuhan. Namanugihon rakyat di son tarlumubi ruas ni huriam asa marlujung para di diri manomu-nomu pasu-pasum di hari-hari na nang roon mangasahon haporseahon hadaulaton haburjuon holong ni roha asa buyali Tuhan salpu akan nalungun siya tonga-tonga ni huriam di Samusiron alay Roma Tuhan akan nauli ay boy ruas ni huriam di son manidangi tu holongmi manidangi tu habalgaumi manidangi ali Tuhan tu hasatiaom manarihon akan mamuji-muji ho luas mahami tong manangyakon tujulum
generasi muda ni HKBP Ebenezer hon. Ale Tuhan ukap makadalan pasu-pasum tu nasida. Dina marsiajar nasida dia kasih kola. Dina mangalului ulaon nasida. Dina membuka akau ulaon nasida sendiri. Lehon habisuhon. Urupia kapamarita nami. Asa bui patauhon. Generasi muda ni ruas ni uriamon. Mangulu di partikian para wisata. Nama buan pasu-pasu na gudang. Pasu-pasu na dinggen. Pasu-pasu na sikop. Tua akka ruas ni uriam. Homa dongan nami di namar pesta mian non. Mamestahon las ni rohan nami. Di asi ni roham. Pajongjong pauliulihon. Do manoruson ulaon ni huriam di somar dongatok. Upasa tami tangyang namion. Mga sahon gowarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.